Паян кирек кам та кино ӳкерме пултарать. Ҫакна тума пысӑк пахалӑхлӑ фотоаппарат ҫеҫ кирлӗ. Тата, паллах, ӑсталӑх. Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗнче вӗренекенсем акӑ хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслесе пӑхма шутланӑ. «Последняя кража» фильм механикӑпа технологи техникумӗнче ӳкернӗ пӗрремӗш ӗҫ мар. Анчах шӑпах ҫакӑ Константин Ефремов куҫӗ тӗлне пулнӑ. Студентсемпе тӗл пулма шутланӑ вӑл. Константин Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ юлашки ҫулсенче Мускавра ӗҫлет. Видеоэффектсем тата композитинг енӗпе специалист шутланать. Ӳкернӗ материала сийлесе пахалӑхлӑ тӑвакан ӑстана ҫакӑн пек калаҫҫӗ. Ку кино ӳкерес ӗҫре юлашки вӑхӑтра ҫуралнӑ професси. Ҫак студентсем реклама специальноҫне алла илеҫҫӗ. Владимир Синяев видеоӳкерессин технологине вӗрентет. Шӑпах ун урокӗсенче хӗрсемпе каччӑсем кинопа кӑсӑкланса кайнӑ та. Анчах вӗрентекен пушӑ вӑхӑтра ҫеҫ ӳкерме ирӗк парать. Студентсемшӗн ку чӑрмав мар. Ҫамрӑксен ӗҫне «Последняя кража» фильма ҫитес вӑхӑтра пирӗн эфирта курма пулӗ. Халӗ вара вӗсем ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарасшӑн. Вӑл «Куратор» ятлӑ. Константин Ефремовӑн сӗнӗвӗсем пулӑшасси куҫкӗрет. Вӑл хӑй мӗн пӗлнине вӑрттӑнлӑхра тытмарӗ. Ҫамрӑксен ыйтӑвӗсене те хаваспах хуравларӗ.